Fi yma heddiw i dangos chi fel i wneud tips Nadolig a fi'n mynd i dechrau gyda cookies hawdd siocled. Fi'n mynd i dechrau gan cymysgu'r menyn gyda'r siwgr brown a'r siwgr gwyn. Fi'n mynd i rhoi'r wy mewn a'r powdr pobi hefyd. Nawr fi'n mynd i rhoi'r vanilla mewn a fi'n mynd i ychwanegu'r fflwr. Rhoi'r siocled i gyd mewn. A cymysgu fe'n dda. Felly nawr mae hwn wedi dod yn gilydd, fi'n mynd i troi hwn mas. Fyny. A fi'n mynd i pwyso hwn a wedyn fi'n mynd i rhoi nhw mewn pele bach a fi'n mynd i rhewi nhw neu rhoi nhw mewn i roergell. Rowlio'r rhain nawr mewn i pele bach i wneud yn siŵr bod nhw gyd yn gyfartal. Rhoi nhw ar sauce bach i roi nhw mewn i roergell neu'r rhewgell os chi ddim yn bita nhw'n syth. Ond wrth gwrs, mae rhai gyda fi wedi paratoi'n gynnar. A dyma rhai sydd bod gyda fi yn y rhewgell. Chi jyst yn dod y mas a rhoi nhw mewn i'r ffwrn pryd chi eisiau nhw. Felly fi'n mynd i rhoi cwpl ar hwn fan hyn. Fi'n nhw'n toddi a symud, felly paid â rhoi gormod mlaen yr un amser. Maen nhw'n barod i'r ffwrn nawr. Fi'n mynd i pobi rhain am 8 funud. Mae rhain yn barod. Fi'n mynd i rhoi rhain fan hyn nawr i cwlo. A 'na ni, cookies hawdd, perffaith am bore Nadolig neu i Sion Corn.